Naimbaga agsapayo kakabsat, dayo iti Apo, ket iti maminsan agkakadwa tayo itatang agundaway tapno intay adalan iti sao ni Apo Dios iti apagbiit, ket kaduandak nga rod tapno adalan tayo iti sauna itata, kas adamanen nga kasapulan tayo iti sauna abalon-balon tayo iti agmalam. Anya ket ada tayo iti libro iti Filipos, nalpas tayo nga naadal iti kalman iti Philippians 4:13, itatamat ti adalan tayo ket Philippians 4:19. Kuna iti English, iti translation iti English kuna nang and my God will supply every need of yours according to His riches in glory in Christ Jesus. Iti Ilocano kuna na ket ited ti Dios ko ti amin ang masapulyo babaen iti mo nawadwad a kinabaknang na ken Kristo Jesus. Dayo iti Apo ket daytoy nga sa una palagip na kada tayo kakabsat nga iti amin nga kasapulan tayo iti biag ket adantong ipaay iti Apo. Ti agsasao ditoy ket ni Apostol Pablo no malakip yun iti baga iti kalman ni Apostol Pablo ket adang nakakulong isuna idin baga na daytoy idin surat na daytoy nga letter nga nakaturong kadagiti namati ijay Filipos ket in-encourage na ida nga no iti pagtutungtungan ket dagiti kasapulan iti biag adantong isabet ni Apo Dios daytoy kadakwada. Ta ni Apostol Pablo mismo napadaasan na daytoy nya ta kunana daytoy for my God shall supply all your needs. So kunana for my God ada yung word nga may nga ipakita na ditoy DJ personal nga relationship ni Apostol Pablo iti Dios nga daytoy nga relationship santo pulos nga kibaltang ta ni Apo Dios nga Dios na ket adantong isabet na iti kasapulan na iti tunggal aldaw. So napadasan ni Apostol Pablo kakabsat iti kinaman nakabalin ni Apo Dios nga mangisabet sigon iti Philippians 4:13 ket nakita na kakabsat nga iti biag dito rabaw iti daga awan iti kangrunaan wenno sino man dita nga mabalin nga makaited kadagiti amin nga kasapulan tayo no di ni Apo Dios laan. Yeso nga saan tayong mabuteng kadagiti amin nga kasapulan tayo iti biag agtuloy tayo laan nga numati iti Dios tano ni Apostol Pablo na padasan na iti panangisabet ni Apo Dios uray magkada tayo ta iti Dios nga pinati ni Apostol Pablo ti Dios nga sinurot ni Apostol Pablo ket isumet lang iti Dios nga pagserserbian tayo sinurot tayo iti agdama. All we need to do kakabsat ket adang agtalag tayo ken kuana saan tayong sumiyasi iti dalan nga kayat na nga pagnaan tayo isu iti panagtulnog ken kuana panagaramid kadagiti pagayatan na iti tunggal aldaw uray umayto kadagiti tiyempo nga adda iti karit iti na pinansyalan karit kadagiti banbanag nga kasapulan tayo saan tayo nga mabuteng agsipod ta ni Apo Dios ket isabet nanto amin dagitoy nya ta ni Apo Dios matalet ni Apo Dios napudno kada tayo anyaman iti inbagana wenno inibatan na kakari kakabsat ket adantong i-fulfill na daytoy wenno aramiden na daytoy ket no anyaman dagiti karit nga sangsangom iti agdama anyaman dagiti kasapulang nga sangsangom iti agdama agtalag kalaan ken kuana kumamangka ken kuana itatang agsapa ket ibagam dagitoy nga kasapulam ket babaen iti pagmati tagikwaem iti panangsumbat na kadagitoy nga kasapulam kabsat ket dayta iti mensahe ti Apo
nga adda nga ibingay ko kada kayo iti pagbiit laeng nga minutos ket sapay kuma nga ni Apo Dios isu iti magbendisyon kada kayo kas adaman nga sangon nyo daytoy nga aldaw ket ni Apo Dios iti nabuslon nga mangipaay kadagiti amin nga kasapulan nyo. Kumararag tayo. Amami nga nasantuan Dios man nakabalin iti suamin si kaapo iti mangisabat kadagiti amin nga kasapulan mi kas ken ni Apostol Pablo nga nagkuna for my God shall supply all your needs. Ket kastamad kada kami Apo iti agdama awan iti sabali nga mangisupply kadagiti amin nga kasapulan mi kasi kamot iti kadakkelan nga supplier mi Apo Dios iti tunggal addaw kadagitoy nga kasapulan kadagitoy nga kakabsat nga kasapulan addaman dagiti kasapulan da iti agdama Apo panagdakam kadi nga sika iti Dios nga mangisabat kada kuada kasada Apo at talikdaken ka kasada Apo Dios nga ikabil da iti pangmati daken ka protektaran na kami Apo Dios itatangal daw itatangal malam ket sapay kadi Apo nga sika iti maitanok nga ruden iti bibiyag ti tunggal maysa kada kami dagiti Apo iti kararag mi tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen and amen. Agyaman ang kakabsat iti orasyon nga nakipagkadwa kanya kada ito'y nga baba nga mensahe ana adaw iti sao ni Apo Dios iti Philippians chapter 4 verse 19. Ito no bigat tumanen kastoy nga oras agkakadwa tayo nga mangadal iti sasao iti Apo.